решили провести встречу в таком формате, где дипломированные выпускники аграрного колледжа смогут встретиться с вами и услышать от вас информацию о наших предприятиях, условиях труда. Просто надо будет со всеми с вами отдельно поговорить, пройтись. Yaşlarga 8-state programmalar var. Bizning uzman yillarda 5 kishiga shunday YouTube deydi 20% xo'jalik ko'tardi. 80% YouTube'dan shunday usloviyalarda tutunagan mümkün. Bugünkü günde yaş kadınlar bizge gerek. Çünkü Toronto asortimentini ortaya varabız. Где-то 80'e artık türlü prodüksiyon şarabız. Buna yama türlü prodüksiyonlarda o kayıtlar her bir işleyen kişinin kadrini bilip vakitinde zarflatlar alırlar. Pratik vakitinde oda yemeğinde işi başlagan mı? Boşunda hazır vakitte işlemedi. Oku yurtu bilen misli tüzek olsa işler uzun okuyacaklar. Bir tanesi yerde barber iş saati kuvveti bizde odaylar. Orada. А Рамазан yemeğe тоже bir işe şokralar ne? Yürü gökkilerinde ana тоже bir noşunyasına kilbulmay. Yürü okuda var. Moşa bulsa, maşinalar alıp bitirmezler. Çünkü her bir işlevçi bizden ucu maşinaların yağı alıştırıp bitirdi. Ondan sonra uslovi şundu bizden gireyken indi kilip işlevçilere geçtiğimiz var. 5 kişilik oday avlunda, Serdek avlunda indi özümüzün yurt var. 5 kişi turgan bütün usloviyalı gelgen işçilerini smina bite alıp kaytıp koyarız. Sminaga kilip alabız gündelik. Eğer de indi maşinalar bile kileler iken alardan benzin farklarını vazgeçe etmemiz. Ana şunday usloviyalı. Kimler olan? Yok, kimler birden ушли devam edelim. Девочки есть неспособные. Я вот посмотрела, я принимала участие на защите диплома. Очень интересные девочки есть, с хорошей перспективой. Поэтому, если есть желание, пожалуйста, мы готовы принять. У нас на сегодня где-то около 20, порядка 20 человек нам необходимо. Конечно, швей столько же нам нужно. И мы с удовольствием примем, покажем. Нужны люди, которые хотят только развиваться. У нас нет, мы не гонимся ни за объемом, не гонимся только за качеством. У нас все хорошо, мы хорошо развиваемся. Hazırki vakitte avul yerinde yaşayım desen 30'ga 70 degan programma da var, 20'ga 80 degan programma da var, kommunallilarını tülep kene bulatırgan. En birinci şartda kişiye nese gerek? Hizmet hakkı gerek, turuş yer gerek. Bularını avulda da, bizden kichkina shaharda da bularını buldurgan mümkünlük var hazırki vakitte. Просто gerek tırışlık, просто gerek tilek buluğu, переобучение'da birinci probleması yok. Hazırki vakitte nişik gerek her bir organizasya uzunca üreter hazır kişine. Normalde sizge kıska en evvel namerinde ko'rsatkichdir indi. Har bir kishi indi o'zining bolasini tileydi yaxshilikni. Men misol uchun o'zimning bolalarga tilayman indi, ularning avulda yashovlari ham endi anda o'xshash yashovlari. Shunga ko'ra mana agar da endi tilagingiz bo'lsa, любой organizatsiyaga kelib indasha olasiz. Любой organizatsiyada hozirgi vaqtda dostoyni ishlarga yashirgan mumkinlik bor. Уже бойда, күзгі сүйін арқылар.